Tipraland. Congratulations. Chwng nango. Congratulations. Tipraland. Chwng naio. Congratulations. Tipraland. Chwng nango. Tipraland. Chwng naio. Tipraland. Chwng nango. O dopha. Tipraland. Chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi o tanani swkang pati se swkang kwlaio. O dophani mungno sanani swkang mungwi se swkang kwlaio dophano. Bolong le tokle mokol cha suru o besko naina maya. O dophani kokno moito ma khalai o kaiba yang tubui maya. O dophano. O hasale cholongni wasong talasi, hake tongwi de tei nalasi, o dopharok, o dopharok. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe. Media friends rokno tini 22 tarik 6 mas 2025 Khowai West Division bai, Youth IPFT bai kobokjak tini salsani conference wngkha. O conference o tini jotono parjana habaikha. Chwng sai mano, chini party IPFT agi 2021, 22, 23 jespen wngwi thaka, kintu o je tabuk kwtal 2024 bai 25 chini party ragwi phai tongo, tei chwngno hamjagwi nai tongma twima se bat thangano. Protidinno tabuk sara division o program choli tongo, joining program wngwi tongo. Tini specially hambai ma rwo Khowai West Division Youth IPFT rokno, borok tini panda naithok thothok khe khaima bagwi. Athani ang sara Tripura ni Youth IPFT rokno kobokna muchungo, norok kha ta thwibai di. Tabuk wngkha jotono chwng chango kisa khainai, chwng tabuk samung khaina jora se. Athani no norok jotono pal khe tabuk samung khaina bagwi phaibai sidi. Jotono hambai. Je nokni agini je kormi Youth IPFT kwbangma no achugwi tongkha nogo rogo thangwi, bo kunu party o nokholiya, nwng bongni bagwi tamo kok kwcharna muchung? Belai hambai. Ang borokno bo kobokna muchungnai je chini kwbangma kormi achugwi tongmani tabuk chwng achukna jora ya, chwng tabuk bwskang agugwi samung khaina jora se. Norok ongkhor bai di, chini party tabuk ragwi phai tongo, chini Youth IPFT chwng tabuk bwskang agugwi samung khai tongo, norok kunu achugwi tongna nangliya, jotono agugwi nai samung khaibai sidi. Tini 22 tarik June 2025, tini chini Khowai West Division Youth IPFT kwchamno swbai kwtal committee khajakha. Tei o kwtal committee o tini barjangwi, president barjangwi nahakha ang nijino Sanjoy Debbarma, tei vice president tongo chini takhuk Aurobindo Debbarma, tei secretary tongo chini Pronoy Debbarma, organizing secretary tongo Chiranjit Debbarma, office secretary tongo Chitra Gupta, tei cashier tongo Jinku, tei executive o prai total 35 members twi chwng kaisa committee khaka. Chwng chini committee ni khamani main motto, main motto hwnkhe obono chini lai thangjak 2020 o kaisa committee khamani. O committee chwng bebak tongmani no, kintu ba bwskango 21 o bibhinno sorojontro ni madhyome ba others political ni chabok baksa baksa achukkha, tei je achukya tongnairok tabuk bwskango abogwi samung khainani bagwi chaitokkha. Tei jara achugwi tongwi kunu party o thangya kho, borok bo haino hai phaiphinai bai chwng kok rwkha. Abswkno tei to kunu kok kwtal to kwrwi, chini committee chwng tabuk bwskango tam khaiman, chini party IPFT to tam khai chwng chubaiman, chini dophano tam khai chubaiman, obo chwng step naharwi bwskango samung khailainai. Hambai.